Ih, fraku liu. Depois da apresentação, Di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube Live Streaming Televizaun Timor Post, ne'e maka foin remata marsa ou halai taruk husi estudante, inklui atleta, mós modalidade sira ne'ebé mak inklina an iha Timor-Leste ida-ne'e. No sei iha tan atividade seluk ne'ebé maka sei hala'o iha fatin ne'e, hanesan sei dada kuis, sei aprezenta teatru, inklui mós hatudu atleta sira-nia performance liuhusi saida mak sira iha. Iha além ida-ne'e, ita-boot sira keta haluha atu akompaña nafatin iha live stream. Ya, tuirmai ita sei akompaña hamutuk aprezentasaun drum-band husi Eskola São Pedro Comoro Dili. Tanba ne'e, ha'u husu ba ita hotu atu bele hola fatin, hale'u ita-nia kampu ida-ne'e. Karik sira ne'ebé mak seidauk foti bee, husu ba responsavel, ba profesór sira bele foti ona bee iha komisaun organizadora, inklui ita-boot sira-nia snack. Toka nafatin, kuandu hemu bee ou han buat ruma labele soe lixu arbiru. Tau ita-boot sira-nia lixu, orsida sei tau ba iha lixeiru, ou karik la hetan lixeiru, bele kaer hela, sai ba bele tau iha ninia fatin. Nafatin fó hanoin ba ita hotu, atu karik ema labele soe fuan nia masa arbiru ou plástiku sira arbiru iha ita-nia resintu ida-ne'e. Husu ba ita-nia komisaun organizadora, no mós responsavel, profesór sira nafatin fó hanoin ba ita-nia estudante sira, partisipante hotu, atu labele soe lixu arbiru. Tuirmai diretamente de'it ha'u konvida ita hotu atu bele asiste hamutuk aprezentasaun tuirmai. Ne'e mak aprezentasaun drum band husi Eskola São Pedro Comoro Dili. Mai ita hotu basa liman ba drum band husi São Pedro. Di'ak, mai ita basa liman maka'as ba Drum Band São Pedro. Ohin sira-nia performansia furak tebetebes, mezmu kuaze atu monu, maibé grasas a Deus la monu, ne'e ita mós ne'e prepara ona ambulánsia, karik buat ruma akontese, ita-nia pesoál sira husi saúde nian bele responsavel. Ne'ebé ita basa liman lai ba ita hotu ne'e. Di'ak, agora ita aumenta, ita-nia eventu loron aumenta interesante tan de'it, tanba ne'e orsida ita sei iha mós performansia oioin husi ita-nia modalidade sira kedas, iha ne'e sei iha, check, check. Iha ne'e sei iha performansia husi modalidade karate, iha boxing, iha taekwondo, modern pentathlon, hockey, no mós sei iha tan jimnastik dala ida tan. Tanba ne'e, antes ita tama iha performansia sira-ne'e, ita sei bá rona lai breves palavras husi Prezidente CORTL nian, Señór Mateus, tempu nafatin ami konvida hodi bele hato'o lai breves palavras mai ita hotu, molok ita kontinua ba ita-nia ajenda sira tuirmai. Dala ida tan, ho respeitu, ami konvida Prezidente CONTL, Señór Mateus, atu bele hato'o breves palavras mai ita hotu iha ne'e. Tempu nafatin ami konvida. Live, live. Señór Matias, amreka loron mana? Ya, obrigadu ba MC. Ha'u-nia bondia ba ita hotu. Respeita ba Embaixadora Malaysia ba Timor-Leste, reprezentante husi Embaixada, Embaixadór Brunei nian mak agora ohin akompaña ita-nia. Ba estudante sira hotu, profesór sira, ba prezidente federasaun sira, ne'ebé akompaña ita-nia alin estudante sira, ba ita ohin loron ne'e. Atu fó agradesimentu de'it ba parte hotu-hotu ne'ebé fó atensaun ba iha atividade Olympic Day nian ba loron ohin. Ya, ba mós ita-nia sponsorship sira ne'ebé ke apoiu ita-nia atividade ba loron ohin, hanesan Telemor, no mós iha Embaixada Austrália nian, no sponsor sira ne'ebé Team Pereira, iha ne'e mós iha agradese mós ba ita-nia Polísia Nasionál Timor-Leste, ne'ebé komesa mós sira akompaña ita iha eventu ne'e, no mós ba iha parte ambulánsia, média, ba hotu-hotu. Obrigadu wa'in ba ita-boot sira-nia kontribuisaun. Atu hatete de'it, Olympic Day ne'e tinan-tinan sempre hala'o. Tanba ida-ne'e la hatene nia eventu ne'e la'ós halo iha Timor-Leste, maibé halo iha mundu internasionál tomak. Selebrasaun ne'e iha dia 23 de junho, maibé ita konsege hala'o, tanba atividade balu, ne'e mak ohin ita selebra hamutuk ba loron ohin nian. I agradese ba partisipasaun hotu-hotu, ba performance hotu, ba hotu-hotu ne'ebé fó nia kontribuisaun ba susesu ba eventu ida-ne'e. Dahuluk mós ha'u-nia agradesimentu ba média sira ne'ebé bele akompaña, bele liput atividade ba loron. Profesór sira, estudante sira ne'ebé ke organiza an ba tuir eventu Olympic Day loron ne'e. Obrigadu wa'in ba ita-boot sira-nia kontribuisaun hotu. Check. Di'ak, obrigadu ba Prezidente CONTL, Señór Mateus, ne'ebé hato'o breves palavras mai ita hotu. Tuirmai dala ida tan ita basa liman maka'as ba ita hotu. Di'ak, nafatin agradese, hanesan ita-nia prezidente, agradese ba parte hotu-hotu ne'ebé mak envolve ona, hodi bele halo ita-nia eventu susesu liután, ba komunidade sira hotu, prezidente ba modalidade sira hotu, ba ita-nia embaixadór sira, patrosinadór, parte Telemor, no mós Australian Embassy, ba eskola hotu ne'ebé marka prezensa iha ne'e, parte PNTL, parte ambulánsia, ne'ebé mak asegura nafatin ita durante eventu ne'e la'o, no mós parte sira hotu ne'ebé mak bele temi ida nafatin agradese, tanba ita-boot sira-nia kolaborasaun mak eventu ida-ne'e bele susesu. Di'ak, tuirmai, ita sei iha performansia, sei iha informa ona, ita sei iha performansia husi modalidade oioin ne'ebé maka preparadu. Hodi bele anima ita hotu iha eventu ida-ne'e. Tuirmai ita sei bá akompaña hamutuk performansia primeiru husi modalidade karate. Mai ita basa liman hotu hodi simu ita-nia atleta sei aprezenta sira-nia tékniku sira-nia iha dadeer kmanek ida-ne'e. Alende ita-nia performansi sira husi ita-nia modalidade ohin, hanesan ohin ha'u informa beibeik ona katak ita orsida sei iha kuis ne'ebé mak sei oferese prezidente oioin ba ita hotu iha ne'e, ne'ebé orsida ita performansi di'ak ita sei iha kuis, tanba ne'e ita labele bá dook nafatin besik iha ne'e, hodi bele hatán kuis ne'ebé mak ha'u sei fó perguntas, i karik sé mak lalais nia sei hetan prémiu ne'ebé prepara ona husi komisaun organizadora. Tuirmai diretamente de'it ita bá asiste hamutuk performansia husi modalidades karate. Dari mana, Mas, teman-teman? Naruto. Sin. Taekwondo, ne'e, entaun ita akompaña taekwondo. Entrevista, sin. Taekwondo. Ne'e, akompaña bebé. Atu buka tan, sin. António Maria. Buka tan António Maria. Naran buka ema? Maria, António. José mós loos ona. Sira federasaun, mas Não, ba buka Maria de'it. Maria António. António sei pasang jurus no. Profesór sira lalika ona. Anin jornál tun. Anin. Ha'u-nia ida de'it, notísia ida-ne'e. Nia prezidente be konkorda 100% konstrusaun estádiu. Ami independente, mas ita sempre no de'it. Prezidente konkorda harii estádiu, ita be. Ita haja sira kestiona kona-ba harii estádiu. Setia duni, maun Ali. Entra, nia tama tiha ha'u-nia live, live. Ada, ada. Ema hanesan ne'e mak haat lima tan, ya. Ema haat lima tan. Ali, tahan. Ali. Ali, han. Han. Oh, sebenarnya saúde gini, Pak. David, David, oke. Pak. Ngalik. Ngalik. Cek. Ya, ita bá hasai maka'as lai ba iha ita-nia atleta sira husi karate. Oi, ita-nia atleta husi karate. Ita-boot sira haree, ami sira haree, interese hakarak de'it join sira-nia tim karik, bele hakbesik an ba sira-nia instrutór, ba sira-nia coach, bele rejistu. Tanba ita karik iha talentu hanesan ne'e, duké tuku malu iha liur, di'ak liu ita aprende hanesan ne'e di'ak liu. Aprende tuir nia dalan hodi bele. Karik kina oi, ami sira mós aprezenta hanesan ne'e karik ita la hatene. Loos ka lae? Ya, tuirmai ita sei hetan aprezentasaun husi modalidade taekwondo. Ya, husu ba Biin Eliza. Biin Eliza, husi komisaun nian, ajuda ita mai lai iha palku leten. Presiza ita-boot, Biin Eliza. Karik ne'e, komisaun nian. Cek, husu ba Biin Eliza, husi komisaun nian atu taka hela Bluetooth, tanba ema atu aprezenta, sira presiza liga ba Bluetooth nian. Ya, husu ba ita atu pasiénsia uitoan. Kona hermanos na botina tone, kita ina de. Tanba ne'e ita aguenta uitoan, hodi ita sei akompaña aprezentasaun barak ita. Depois ita sei pausa uitoan, ita sei iha quiz lai, hodi fó prémiu ba ita hotu ne'e. Sé mak lakohi simu prémiu? Hakarak hotu, eh? Hodi ita aguenta uitoan, hodi ita sei iha quiz, ne'ebé sei oferese prémiu oioin. No pergunta sira sei kona-ba Olympic Day. Tanba ne'e, sé mak oin atensaun, rona, hodi ita sei hatán ho loos. Depois de aprezentasaun taekwondo, cek. Aprezentasaun husi taekwondo, hotu tiha ita sei iha mós aprezentasaun husi boxing, modern pentathlon, hockey, no mós sei iha tan jimnástika. Tanba ne'e ba modalidade sira ne'ebé mak ha'u temi ona, halo favór mai iha palku kotuk, hodi bele komisaun sira bele prepara ita-boot sira ba iha next performance. Nafatin, imi mós katak ita-nia tema ba iha Olympic Day 2025 ida-ne'e maka Let's Move. Tanba ne'e ohin ita iha atividade barak ne'ebé maka envolve ona ita-nia movimentu fíziku, tanba atu asegura katak ita tenke halo movimentu atu ita nafatin fit, ita nafatin saudavel iha ita-nia moris ida-ne'e. Tanba ne'e la'ós de'it ohin loron, maibé enkoraja nafatin atu loroloron ita nafatin foka atu ita bele saudavel nafatin. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk performance husi modalidade taekwondo. Kita coba dulu seperti ini. Semangat. Nah, nah. Orang itu nah. Itu model mumaran tiha. Jadi, ita bá maka'as ba ita atleta sira husi taekwondo. Performance furak tebetebes, ohin haree.